Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi pă, hrơi Khua tal 19 thun đăo C. Ta hmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă hră ơi Matthêô mơ̆ng črăn 28 truh pơ glông 21 truh pơ črăn 19 glông 1, ta hmư̆ hrŏm. Lơ̆m anŭn Pêtrô nao pơ Yêsu hăng tơña: Ơ Khua, hơdôm wơ̆t kâo pap brơi kơ adơi ayŏng kâo soh hăng kâo? Truh pơ tơjuh wơ̆t hă? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Kâo ƀu laĭ ôh hăng ih tơjuh wơ̆t, samơ̆ truh pơ 77 wơ̆t. Hơnŭn dêh čar pơtao adai jing kar pơtao anŭn yap glaĭ prăk phung ding kơna ñu. Lơ̆m ñu pơphun yap prăk, arăng ba rai sa čô pô dŏng hnưh 10.000 tơlŏ mah. Yua kơ pô anŭn ƀu hmâo hơgơt hơgơt tla ôh, ơi pơtao brơi sĭ ñu, tŏm bơnai tŏm ană ñu, tŏm kông ngăn ñu abih kiăng kơ sĭt hnưh. Pô ding kơna anŭn kơkuh kŭp akŏ ƀơi tơkai ơi pơtao hăng laĭ: Rơkâo ih pap hăng tơguan brơi kơ kâo đa, kâo amra tla abih. Anŭn ơi pơtao pap ñai brơi kơ ñu hăng laĭ lui abih hnưh ñu. Tơbiă mơ̆ng anŭn, pô ding kơna anŭn bưp sa čô jang dŏng hnưh 100 prăk kơ ñu. Ñu mă kĕt tơkuai jang hăng laĭ: Tla bĕ abih hnưh ŏng đŏm kơ kâo. Jang ñu kŭp akŏ ƀơi tơkai ñu hăng kwưh: Ih pap hăng tơguan brơi đa, kâo amra tla abih. Samơ̆ ñu ƀu tui mơi. Ba jang krư̆ amăng sang mơnă tơl truh pơ kơ tla abih. Ƀing gơyut gơyâo ñu ƀuh tơlơi anŭn bơngơ̆t biă mă, nao ruai abih kơ ơi pơtao. Anŭn ơi pơtao brơi iâu pô ding kơna anŭn hăng laĭ kơ ñu: Ding kơna sat, kâo lui laih abih hnưh ih, yua kơ ih kwưh hăng kâo. Yua hơgơt ih ƀu thâo pap kơ jang ih tui hăng kâo pap laih kơ ih? Ơi pơtao hil jao ñu kơ phung kơpĭ truh pơ hrơi ñu tla abih hnưh. Ama Adai amra ngă tui anŭn mơ̆n kơ ƀing gih, tơdah rĭm čô ƀing gih ƀu thâo pap ôh abih pran jua dŭm tơlơi soh kơ adơi ayŏng gih. Laih laĭ dŭm tơlơi anŭn, Yêsu Khua lui Galilê nao pơ tring Yuđê gah kơ ia Yôrdan. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai ơi Matthêô ñu čih: Lơ̆m sa čô mơnuih thâo hluh, thâo khăp pap tơdruă, ñu tơña glaĭ kơ hăng Khua, bưp Khua ñu rơwe hăng Khua: Ơ Khua, lơ̆m adơi ayŏng kâo hmâo tơlơi soh hăng kâo, dŭm wơ̆t kâo pap kơ adơi ayŏng kâo, tơjuh wơ̆t hă, ƀôdah dŭm wơ̆t? Khua laĭ, Yêsu laĭ kơ ñu: Ƀu djơ̆ tơjuh wơ̆t ôh, tơdang kâo kiăng ih laĭ 77 wơ̆t. Či laĭ gah mơnuih mơnam ta pap ƀu truh ôh kar mơnam, ta khăp kơ adơi ayŏng ta, dua klâo wơ̆t ăt nao yôm laih mơ̆n gah Khua Yang Adai. Samơ̆ kiăng 77 wơ̆t. Anŭn či laĭ lăng lah hă. Jing mă 70 truh pơ tơjuh wơ̆t, anŭn jing lĕ 490 wơ̆t. Khua Yang khăp kơ ană mơnuih. Yua ñu khăp kơ ană mơnuih, ñu khăp kơ lŏn tơnah. Abih pran jua, abih drơi jan ñu, djai ñu ƀơi kyâo bơrkal. Anŭn rơkâo tơlơi hmâo tŭ dơ̆ng ding kơna ñu ƀu thâo pap. Sa čô ơi pơtao dŏng hnưh 10.000 tơlŏ mah. Lơ̆m ñu laĭ hăng ơi pơtao, ơi pơtao kiăng mă krư̆ ñu. Ñu rơkâo ơi pơtao tŏ ŭt, kŭp akŏ ƀơi anăp ơi pơtao hăng laĭ: Ơ ơi, ih pap brơi kâo đa. Yua kơ ơi pơtao hil anai, kiăng kơ sĭ ñu, sĭ mô̆ ană ñu, hăng sĭ abih gơnam tam ñu kiăng tla sĭ hnưh. Tơdang ñu rơkâo tŏ ŭt ƀơi anăp ơi pơtao hăng kŭp akŏ hăng laĭ: Kâo amra tla abih, ơi pơtao pap kơ ñu. Tơdang anŭn ơi pơtao brơi sĭ abih hnưh dŭm anŏ 10 tơlŏ mah anŭn. Ƀu kiăng tla kơ tơnai dơ̆ng tah. Ơi pơtao brơi ñu nao hơdip mơak rơngai kơ ñu. Samơ̆ ñu bưp jang ñu dŏng kơ ñu 10 tơlŏ prăk, 10 prăk. Ñu laĭ: Ŏng tla bĕ kơ kâo, mă kĕt tơkuai kơ. Ŏng dŭm anŏ ŏng đŏm kơ ŏng tla glaĭ abih. Jang ñu rơkâo tŏ ŭt kơ ñu, tơdang ñu ƀu thâo pap ôh kơ jang ñu. Ñu mă krư̆ kơ, iâu ƀing nao krư̆ ñu. Anŭn jing ƀing gơyut gơyâo ñu bơngơ̆t bơngañ, ñu rơwe glaĭ čơ ơi pơtao. Ơi pơtao hil laih, ơi pơtao laĭ kơ ñu: Ơ ding kơna sat, kâo khăp laih kơ ŏng, kâo pap laih kơ ŏng, tŏ ŭt ƀơi anăp kâo, kâo ba sĭ abih laih hnưh kâo brơi kơ ŏng. Tơdang ŏng ƀu thâo pap ôh kơ jang ŏng. Čơ anŭn Khua Yêsu laĭ hăng ƀing ta tơ. Hlơi thâo khăp kơ adơi ayŏng, hlơi kiăng khăp kơ adơi ayŏng, amra pap kơ adơi ayŏng. Ama kâo ƀơi kơdlông adai dih, amra pap kơ ta kar anŭn mơ̆n. Lơ̆m ta tơleh, tơlơi soh ta kơ ƀơi lŏn tơnah anai, ƀơi adai dih amra tơleh abih. Lơ̆m ta kơl kă djă kơđi mơ̆ng ƀơ̆n lan, mơ̆ng sang anŏ ta mơ̆ng ƀơ̆n lan, Ơi Adai ƀơi kơdlông ta, ta kơl kă ta kar anŭn mơ̆n. Anŭn Khua pap kơ ta, tơm ta ƀu thâo pap kơ adơi ayŏng ta kơ kơyâo ta. Kâo pơhiăp ƀing ta hrup. Kiăng kơ hil kơtil tui tlôn Khua, djai ƀơi kơyâo bơrkal, glăm ăč kơnơ̆ng ñu jŏl lĕ hĕ. Tơm bruă ngă, djai yua kơ lŏn tơnah, djai yua kơ ană mơnuih mơnam. Kâo rơkâo tơm anŭn. Amen.